Selamat pagi Indonesia. Karya Sapardi Djoko Damono. Selamat pagi Indonesia. Seekor burung mungil mengangguk dan menyanyi kecil buatku. Aku pun sudah selesai. Tinggal mengenakan sepatu dan kemudian pergi untuk mewujudkan setiaku padamu dalam kerja yang sederhana. Bibirku tak biasa mengucapkan kata-kata yang sukar dan tanganku terlalu kurus untuk mengacu dan kepak. Selalu kujumpai kau di wajah anak-anak sekolah, di mata perempuan yang sabar, di telapak tangan yang membantu para pekerja jalanan. Kami telah bersahabat dengan kenyataan untuk diam-diam mencintai. Seekor ayam jantan menegak dan menjeritkan salam padamu. Kubayangkan sehelai bendera berkibar di sayapnya. Aku pun pergi bekerja, menaklukkan kejemuhan, merubuhkan kesangsian, dan menyusun batu demi batu ketabahan benteng kemerdekaanmu pada setiap matahari terbit. Oh, anak zaman yang megah, biarkan aku memandangmu ke timur untuk mengenangmu. Wajah-wajah yang penuh anak-anak sekolah berkilat. Para perempuan menyalakan api dan di telapak tangan para lelaki yang tabah telah hancur kristal-kristal dusta, hianat, dan pura-pura. Selamat pagi Indonesia. Seekor burung kecil memberikan salam kepada si anak kecil. Terasa benar